Hello, apni khan saise Hornbill TV, moi Naomi Kikon, etia Nagamese Roundup News janai dibo. Nagaland Hornbill Festival te alag alag competitions aro cultural performances sob dikhi kena ahi ase. Etu nishina Naga culture aro tradition khan portray kuribole karne Hip Fest to hodai sal loi Kisama te gute Nagaland te thakia photography enthusiast khan sob nijor laga photography skill aro photographs submit kure aro sobse bishi bhal wala picture jiti loi. Enika Portrait Enterprises aro Information aro Public Relations laga department ekelogo mili kena Hip Fest organize kurishe, Colors of Nagaland laga theme loi kena. Aro photography competition laga result to December 7 tarik declare kuribole janaishe. Etia etu report sabo. I'm Sinti Inla, and I'm speaking from the Hip Fest, Hornbill International Photo Fest, which is held every year in Kisama, just opposite the World War Museum. And basically, it's a photography competition. It's open to everyone. The theme every year is Colors of Nagaland. And this year we have 43 photographers competing. And we also have the Viewers' Choice Award. So whichever person comes to the Hip Fest can vote for their favorite photo as well. And what's special about the Hip Fest is that foreigners and including from the mainland, they really like to see the everyday life of the Naga people. So they get to see that from the photographs, which cover everything from emotions, different emotions, to different locations. It goes into the kitchen of the Naga, common Naga person. So they find it very fascinating to see the normal life of the Nagas. So can tourists also participate in this Hip Fest? I mean? Yes, this Hip Fest, we always provide our email address as well as our websites. So the tourists who are here this year and they take lots of nice pictures and they want to enter, we give them that email address so that they participate and they can send in their entries for the coming Hip Fest every year. It's every year affair. So what's the prize? Is there a cash prize or Yes. Every year, like, actually we get support from the Information and Public Relations Department as well as the Tourism Department. So, depending on how much the budget is, the prize money changes every year. This year it's 25,000 for the first prize. Second prize is 10,000. Third prize is 5,000. And we have the Viewers' Choice Award as well. So when will the results be out? How does it work? The judges, they came last evening and they have judged all the photographs and they have selected the first, second and third photos. But we will officially announce it on the 7th. We will call the winners as well as the media fraternity, and we will have a prize distribution just outside this Hip Fest tent, and it will be officially announced in the newspaper. How is it, participants increase hua ase na? Is there only a, kini ase, participants increase hua ase na, kini? Yes, it's increased. We have the junior category as well. But last year, because of the Wakching incident, Oting incident which happened, we still had our winners. And the last year's participants, a lot of them were there. But I guess this year they felt a little disheartened, since last year also we had to cancel the Hornbill Festival within 4 days. So yes, participation is there, like I said, 43 photographers. But maybe we would like more people to participate. Yeah. Kohima laga IG Stadium te aji The Great Hornbill Run to organize hoise Nagaland Athletics khan pra, kuntu Tourism Department aro technical support khan pra fund kure laga ase, aro Athletic Federation of India pra support kurise. Joint Secretary Nagaland Athletics Nengule Nakro pra Hornbill TV ke janaise ki etu The Great Hornbill Run to state laga young athletics khan ke promote aro platform khan create kurina dibole ase koina, aro sports aro tourism bi promote hobole. Nakhro janaise ki etu The Great Hornbill Run toh international standards te organize kura laga ase, National Games khan laga rules follow kuri kena organize kurise. Aro aha sal January moina te National Cross Country Championships thakibo koise, kute Nagaland contingent khan bi part lobo. Everyone, we are delighted that you are joining us for the Great Hornbill Run. This run has got three categories, and we are holding it at this very nicely furnished Indira Gandhi Stadium, in which we have held so many events over the past months. The Great Hornbill Run has been conceptualized to promote and create a platform for the young athletes of our state. Today we have three categories, which is seniors, under 18 boys and girls, and under 16 boys and girls. We have kept good prize money to encourage young people to participate, and today we have about 60 participants participating in all the categories. And we are very happy to inform that they have turned up and the race is on in full swing. This initiative is done by the Nagaland Athletics, and we have technical guidance from the Athletic Federation of India. This race is being organized at the national level standard, and we are following every rule that is required and they will require when they compete at the Northeast and the National Games. The Great Hornbill Run has been conceptualized to promote the sport and also promote tourism. We have seen that tourists also come in for different aspects. And in this particular avenue also, we have seen that there are tourists who are sports lovers, and some of them have come to witness the show this morning. So this is the Great Hornbill Run, and we have technical officials who are taking care of the event, ensuring that the timings and the procedures are rightfully followed. So this year itself, Nagaland Athletics has been quite busy. We have organized the South Asian Cross Country Championships, which is the first international sport which has taken place in Nagaland. Also, simultaneously, we conducted the 56th Nationals also right here in the stadium of the cross country, and it was very well taken by the public and very, very well appreciated by the Athletic Federation of India on the conduct of the event and also the quality at which it was executed. So now, after that, we have had the Nagaland Olympic Games, where Nagaland Athletic participated, and we came out with winning many medals. Simultaneously, we again went and competed in the national category. Although we could not win any medals, our young athletes became very emboldened, and they got exposure at the national level, and they got to know the rules and got to see the performances at the country level, and they came back. Then we had the Northeast Olympic Games, and in that, as you will already be aware, Nagaland Athletics brought in a lot of medals, almost about 40% of the total medal count. Nagaland has never performed so well in any one of the games. Now, what I would like to say and just maybe share is the athletes now have a very different perspective. Earlier, they used to take a very casual approach and come and participate for the sake of participating or maybe just winning. But now, after having conducted all these major events, we are able to see the difference in the athletes themselves. Even though we don't prompt them, they themselves are already practicing day in and day out on a monthly, two monthly basis just to participate in a race. Our coaching camps remain, but their own initiatives are much more. And we have also seen that there's a lot of excitement created among the young people to come and participate in part of the athletics. Now, today we are only holding three races, but athletics has got shot put, javelin, high jump, long jump, and many more events. So we have seen that now athletes and the young people are more serious, and they have also seen the opportunities that some of our people have been getting. They have also seen the difference in the mindset and the practice regime that these young people are going through. So this is one very positive change that we are seeing in our people, and we would like that to continue. Next year also, we have a lot of events lined up, starting right from participation. The first event for the year will be on the 8th of January, we will have the National Cross Country Championship. Great Hornbill Run te 60 participants khan part loise, kuntu tinta category thakishe, senior under 18 boys and girls aro under 16 boys girls khan te. Senior man category to LR Luther to winner thakishe, first aro second runners khan to Wete Temiro aro Noching thakishe. Women senior te Veko Luhu jitishe aro runners up to Imsu Benla thakishe. Under 18 boys category laga winner to Imti Sangla Kangsho, runners up to Roselyn Vaipai aro second runners up to Kenny Senio thakishe. Under 16 boys and girls category laga winner to Vepuzo Sakhamo first position aro maiki te first position to Krotso Tsuham thakishe. Etia moikhan khata break ekta loi na apni khan sai thakibi. Piles Cure Center, Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact 9863758600 or 6909717178. Welcome back. North East India laga states sob sai kena ahile Nagaland tu honey bee laga production aro quality te top one te ahe koi kena Fourth Nagaland Honey Bee Day to kotha kura homoi Nagaland Beekeeping aro Honey Mission laga Mission Director Y Kikheto Sema pra janai dishe. Poila Naga manu head hunters thakishe, hoilebi etia tu tai khan peace aro development hunt kure kuishe. Nagaland Honey Bee laga din te bee farmers khan ahi kena tai khan laga products display kurishe. Ahibi etu laga detail report sabo. While appreciating the farmers and the entrepreneurs who are involved in beekeeping and honey processing, I take this privilege to inaugurate the stalls organized by them on the fourth edition of Honey Day. Today, the 5th of December 2022. I feel that there are a lot of potentiality in our state, and due to its topographical and geographical condition, so here there is no potential for large and medium scale industry in our state. The only potential is agro-based industries. And why agro-based industries? Because here we are blessed. Everything can grow here. From dragon fruit up to kiwi can grow in Kohima district. It can grow in Wokha district. It can grow any district. We are blessed with, you know, agroclimatic condition where everything can grow in our state. And as an APC and as MD of Honeybee, I'm always fully tied up that hardly I come and meet all of you, but you are doing a wonderful job. And why the state government has decided that to have a mission, you know, until unless the government system has got lot of advantage as well as disadvantage. So the state government, way back in 2007, 2005, 6, had series of meeting, and that time I was in finance as Secretary Finance. So we had lot of discussion and we decided that mission mode te kuribo lage. You know, little bit better than the government system. So we decided to create Honey Mission, Bioresources Mission, NEPA, then Bamboo Mission, so on and so forth, where your mission should act like a women mission, CYF mission, some mission specifically, a mission which should achieve its target and visualizing that there is a huge potential and scope for beekeeping industry in our state. And I still remember when I was financial advisor on deputation to Khadi and Village Industry Board way back in 1994, 95, we also started, and we started a training center at Kuda village also, and we did something. But that is not enough. Industry also tried to do horticulture, but Officers are posted, they are transferred, they are retired. So we all decided that there should be a dedicated team of officers in the mission who should start, and I'm so happy that the pioneers of the honey mission, beekeeping and honey mission, and the officers who have nurtured it and working till today. As you find in the book of 1 Corinthians 3:6, Paul said that I planted, Apollo watered it, but the growth is by his grace. So I would like to thank on this occasion, I would like to thank the officers who have acted like Paul, who have acted like Apollo, and we should thank God Almighty for his growth. And, you know, I'm also proud to say that a lot of achievements and through this Nagaland Beekeeping and Honey Mission, a lot of activities were undertaken, like promotional activities, development activities, and I'm proud to say that today Nagaland tops the, whether in terms of the production, in terms of the quality, Nagaland tops number one in the whole United States of Northeast India. And we should be proud of. And not only that, this is an institution where we are imparting training to many, aji koise, and there are many farmers, they were trained from a normal or a traditional way of beekeeping to that of a scientific and modernized way of beekeeping. So there is huge, tremendous improvement in the minds of the farmer community. Not only that, this is also a place where the university student, not only within our state, but the Northeast states are coming and imparting training. Not only that, our officers are going outside the state and imparting training to the other states. Kohima te November 30 rati Kidima Bosti laga Seke Dol Kiso pra Thungji Bemo Humtsoi ke murai dia toh alag alag organizations khan pra condemn kurishe. Late Humtsoi laga family khan pra statement dishe ki Thungji Bemo toh bishi biya state te paishe, kute tai laga face toh smashed hoi kena thakishe. Collarbone biya hoi kena, liver, heart damage aro broken ribs hoi kena footpath te janwar murai dia nishina paishe koi kena hoishe. Alag alag organization khan pra culprit Kiso toh law laga hisab te punish kuribole koishe aro hushiar kurishe ki individual aro organization khan investigation homoi evidence khan tamper kuribole koshish kurile tai khan action aro tai khan ki ki hoishe hoilebi responsible nahobo. Unions khan pra victim laga family ke deepest condolence aro full support dishe. Chabar te ekta group pra student ekta ke rag kuria piche te tai nijor hostel laga second floor te pra jump kurina jokhom paishe. Kuntu etu case laga main accused pra aji bujor Lekhapani police station te tai nijor surrender kurishe. Police khan pra choi jun ke arrest kurishe, charta students ke 3 saal nimite suspend kurishe, aro 18 jun ke expel kurishe. Etu opor te hostel wardens tin jun ke suspend kurishe, duty neglect kura nimite. Police pra report kurishe ki victim toh jokhom paina serious nerve injury hoishe koina. Dibrugarh বিশ্ববিদ্যালয়ৰ এটা ছাত্ৰ নিবাসত এনেকুৱা ধৰণৰ অপৰ্যায়ৰ অমানসিক অত্যাচাৰ হৈছে, যাৰ ফলত এগৰাকী ছাত্ৰ, এগৰাকী উঠি অহা প্ৰজন্মই নতুন এটা সপোন লৈ অহা এটা সম্ভাৱনাই দুমহলীয়া অট্টালিকা এটাৰ পৰা জঁপিয়াবলগীয়া হৈছে। জঁপিয়াৰ ফলত তেওঁৰ ৰাজহাড় ভাঙিছে। আপুনি हाँ सर। পৰা মোৰ ইজ্জত মৰি যাব। আজি কি হৈছিলে? কালি কি হৈছিলে তোমাৰ? মনত আছে নেকি? কালি মই 4:30 বজাত লাইব্ৰেৰীৰ পৰা আহিছিলোঁ পঢ়ি মেলি, চেণ্ট্ৰেল লাইব্ৰেৰীৰ পৰা। এবাৰ থোৰা পানী পিলো। হয়, পানী খাই লোৱা। কি কোৱাচোন, কি হৈছিলে? লাইব্ৰেৰীৰ পৰা আহিছিলোঁ, তাৰপিছত সিহঁতি গম পালে মই যে কমপ্লেইন দিছিলোঁ, ৱাৰ্ডেন ছাৰ, মানে ছিনিয়ৰ ছাৰ এগেইনষ্টত ৰেগিং লোৱাৰ কাৰণে, ইমান দিনৰ পৰা যে ৰেগিং হৈ আছিলে, কমপ্লেইন দিছে বুলি গম পালে। এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ কোনোবাই মানুহে কৈছে বুলি কৈছে আমাক বোলে, আমি গম পালোঁ, তোমালোকে কি ভাবা বোলে। Tripura laga Chief Minister Manik Saha pra aji Tripura laga first Fire Brigade Training Institute inaugurate kurishe Agartala laga outskirt Patharghata te. Inaugural session te state laga Fire and Emergency Services Minister Ram Prasad Bol pra Dr. Saha ke khushi janaishe. Etu institute pra manu khan ke both natural aro man-made disasters khan te train kuribole. Function tu address kuri na Dr. Saha koishe ki etu institute tu North East te first ase koi kena, aro etu te manu North East region laga alag alag parts khan train kuribo koi kena. Minister janaishe ki tai etu institute te bhal faculty anibole try kuribo koi na. এবং আজকের দিনে আমরা বলতে পারি, যেভাবে গাড়ি, যেভাবে রাস্তার যে, আগে রাস্তাঘাট ছিল একরকম, এখন রাস্তাঘাটের এমন চওড়া, এমন স্মুথ, এত গাড়ি ঘোড়া বেড়েছে যে প্রতিদিন রাস্তায় অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে গাড়ি, আগের চেয়ে অনেক অনেক গুণ। মানুষের অ্যাক্সিডেন্ট থেকে শুরু করে বিভিন্ন রকমের অ্যাক্সিডেন্টে পড়তে হচ্ছে, ফায়ার সার্ভিস সকলের আগে উপস্থিত থাকতে হয়। এবং একমাত্র জনতা ফায়ার সার্ভিসের উপরই ভরসা সর্বপ্রথম, যাই হোক, সেটা আমাদের সামাজিক ব্যবস্থার মাধ্যমে হোক, প্রকৃতির মাধ্যমে হোক, যে কোনো কারণেই হোক, যদি কোনো প্রকার অ্যাক্সিডেন্ট, কোনো প্রকার যদি মানুষ মৃত্যুর সাথে বা কোনো মৃত্যুহানি ঘটনা ঘটে, সবাই আগে, সবার আগে ফায়ার সার্ভিসে ফোন করে এবং ফায়ার সার্ভিস সর্বদা সে নিজেকে প্রস্তুত করে রাখে, সর্বদা সে নিজে আজকের এই যে ট্রেনিং সেন্টার এখানে হচ্ছে, ট্রেনিং স্কুল, বিভাগীয় মন্ত্রী মহোদয় রামপ্রসাদ বাবু আমাকে বলছিলেন যে এটা শুধু এখানে শুধু না, নর্থ ইস্টের মধ্যে প্রথম ট্রেনিং স্কুল এটা। তো এর জন্য নিশ্চয়ই এটাকে আমি সাধুবাদ দেব যে এই ধরনের উদ্যোগ এখানে নেওয়া হয়েছে। শুধু আমাদের সিভিল ডিফেন্সের যারা ছেলেমেয়েরা তারাই শুধু ট্রেনিং নেবেন না, বাইরের থেকেও, শুধু আমাদের রাজ্যেরই না, যখন এই বিষয়টা আরও up to date হবে, ফ্যাকাল্টিও যদি ভালো হয়, যারা ভালো করে আরও ট্রেনিং দিতে পারবে, এবং আলাদা আলাদা বিষয় থাকবে, ড্রাইভার থেকে আরম্ভ করে ফায়ারম্যান কীভাবে করবে, আরও যারা আপনাদের বিভিন্ন যে বিভাগীয় এক একজনের এক একটা দায়িত্ব থাকে, তাদেরকে যে আমি বলবো যে স্পেশালিস্ট যারা ট্রেনিং দেবেন, সেই যদি খবরটা মানুষের জানে অন্যান্য রাজ্যে, তারাও কিন্তু এখানে পাঠাবে এই ট্রেনিং নেওয়ার জন্য। আমরাও দেখব তাদের, যদি বাইরের থেকে আসে ওদেরকেও ট্রেনিং দেওয়ার ব্যবস্থা করব। এখানে যদি দেখা যায় বিল্ডিংয়ের জায়গা সংকুলন হচ্ছে না, তাহলে আর একটু বাড়িয়ে দেবো, আমরা বাড়াবো এটাকে। Etia karne imane, aro sai thakibi Hornbill TV.